je ne donne pas, tu m'entends pourquoi? Ouais bébé, comment toi tu es dur comme ça là? Akapa donc glisse. Jonastar, la vie c'est le jonglage. Être go un avantage, surtout quand t'as le bagage. On n'a pas demandé de faire le partage. Quand j'arrive en studio, je n'écarte pas les pieds, mais je sens les billets. Si c'est pas mon niveau, je dis ce que j'ai. Tu ne m'aides pas, tu laisses. Tu vas voir un DJ, il te dit de passer d'abord chez lui pour bosser. C'est si ma boss qui veut bosser, non? Emma, tu as encore échoué. Tu n'as pas honte. C'est l'échec de quoi? Tu n'es pas fatigué. Tu as échoué le probatoire 5 fois. Tu veux faire pareil avec le bac, ma mère. Tu n'es pas fatigué. Dans la même salle, les mêmes enseignants, la même tenue, les mêmes tables bancs. La classe là ne sent pas mauvais, ma mère. Quand tu regardes les enseignants, tu n'as pas mal. Je te pleure. Pourtant, on n'a pas respiré dans la maison si, à cause de toi. Oh, l'enfant africain, c'est ça fréquenter. C'est ça l'école. Tu nous souillais. Le bac qui était versé partout, versé, waouh. Toutes les maisons, on criait seulement que, wow, ma fille, wow, ma soeur, wow, wow, wow. Moi, voici ma part. Maintenant, tu viens pleurer. On ne nous respecte même pas parce que tu fréquentes. C'est ça l'école, ma mère. Tu n'es pas fatiguée. Mais tu connais toutes les chambres des hommes ici dans la ville. Tu ne connais pas, ou même hors de la ville, tu connais. La couleur des plafonds. Tu connais même les modèles des plafonds. Tu connais partout. Et tu voulais réussir. Ça t'étonne, ma mère. L'échec là t'étonne. C'est ce que tu es né pour faire. Regarde même d'abord comment tu vas regarder tes résultats. Regarde. Mieux de toi, tu veux montrer que tu as le beau corps. C'est le corps de qui? Beyoncé. Hé, hey, maman. Tu n'as même pas honte. Regarde-toi. Jusqu'à tu vas aussi dire que tu es laid. Tu t'attendais à réussir. Quel genre de réussite avec ça? Comme tu es nul, là, c'est aussi comme ça que ton cerveau est nul. Sans caleçon. Mes copines sont dehors. Je ne peux même plus sortir boire une bière. Parce que c'est comme ça. Mais 10 000 que j'avais gardé même pour arroser. Arroser quoi? On va arroser quoi? L'échec. Hein? Maintenant, tu fais semblant d'être triste. Les derniers jours ici, on n'a pas respiré. Parce que la lumière était allumée partout dans la maison. Non, tu apprends. Et tant que non, j'apprends. C'est pour apprendre ici, là. C'est le résultat. C'est aujourd'hui que tu sais que tu vas échouer. Tu pleures. Jusqu'à les larmes, là, sont même vraies. On peut compter sur toi. Papa, maman nous insultent. Toi, tu viens faire quoi, là? Même sauver la famille. Maintenant, je ne peux même plus sortir boire mes bières à cause de toi. On va me demander ta soeur, je vais dire quoi? Hein? Je vais dire quoi? Réponds. Tu as passé l'année à sortir, boire, danser, dormir dehors, faire machin. Au juillet, conséquent, ce Bangala. J'échoue mon examen. Au lieu de venir me consoler, regarde-toi, ma grande, tant que ma grande soeur, regarde ce que tu as encore, mais tu passes mal le temps à m'insulter. Un mot flanté. Consoler. Je console quoi sur toi? On te console, consoler pourquoi? Ce qu'on a vécu dans la maison, si toi tu as vécu ça. Consoler, on console quoi sur toi? Quand toi tu écartais tes pieds partout là, c'était la consolation, n'est-ce pas? Tu ne savais pas que tu allais échouer. En tout cas, continue, échoue. Maintenant je vais sortir comment? Mes amis ont leur petite soeur en profil pour féliciter. Statue, partout. Le bac était facile comme tout, tu as échoué. Mieux tu restes comme nous, hein. Tu crois que tu vas les encourager? L'éclat, tu seras colonel en terminale. Tu as passé toute ta vie échoué. Les années que tu perds, l'argent là pouvait construire les choses. Puisqu'on va parler, tu vas aussi sortir ta bouche. La montre là même qui t'a donné, c'est un show. Voilà ton bac là-bas. Le bac est dans tes fesses, entre tes cuisses là, c'est là-bas. Un bac.